cynrychioli pawb o gogledd Cymru a pawb o bob man yn glaw. Ha! Sefyll i fyny drwy pobl heb ryddid, y pobl o law, pobl o llyd, pobl ei gyd o ma fe dwi digonu, gael padag gofyn cama, mae rai bod gen a cacwn o bod my he yn gwael, os am byd arall i fi wneud, pan mod dwi'n meddwl amdano, mae na gormod o bethau i ddweud fel dwi'n giriad o'n ffordd, o dwi'n cymryd chodig fy hun fyd am nid ef arall, trio o blaen, trio stop off i siarad i dwi'n gwybod, dwi'n dŵr at gyfodiad o stwr o fod tafod yn rhaid yn ei chwalu, sydd o'n rhaid o Wild Wales stwch yn ei chest, pobl trio roni lawr o roni ar y test, safe as fuck bra ond dwi'n dod o Portuguese, passes the John Lavis is not a contest, but you know you have to do the cario hyn lan ond dweud y bar y pedwar, cyn mynd yn y pop ar y pedwar. Dwi'n dod o'r mynyddoedd, ciad yn y niwl am blynyddoedd, yn creu teulu o'r acwyr sydd am dyn eisiau sy'n Cymraeg. Rhaid dwi'n dod o'r nefoedd achos dwi'n chwalu MCs gyda tawod o draed, cynrychioli PLP a taid. Mae'n rhaid, creu rycus yn y scene. If you can find it, maybe you can hire the 18. Ond am rhywle rhaid i chi setlo am y fi. I bod yn cuddiad yn y llefydd tywyll o'r scene. Yn planio a meddwl am y cam nesaf cynrychioli yr acwyr yn dod o Gaerdydd i Bethesda a barod i streicio. Peidiwch yn meidio'r symud, pan da ni'n streicio, mae'r holl byd yn cyrru. Ar ôl streicio gadael pen o dafad yn y sîn trosedd. Fydd neb yn troi i fyny di a orsedd. Dwi'n gynrychioli pawb sy'n byw yn y strach. Da ni'n gyd efo'n gilydd, da ni'n mawr a dim bach. Teulu dyma yn cynrychioli, yn sefyll hawlio ac yn ogli. Siepwa yn cynrychioli, obi yn cael a torri. Fel neu yn cynrychioli, mae'r o'n peps yn switcho ar obi. Codi bach yn cynrychioli, sen shady yn fyw yn dyfoddi. Ed peps yn cynrychioli, pen dafod yn regi tan obi. Cynadwy yn cynrychioli, teg gyfal hip-hop Cymru. Mae gen i bod yn y sîn Gymraeg yn waed, nôl unwaith eto ar ôl 3 mlynedd y saib. Dwi'n cynrychioli ers y 90 a cynnar, efo'r otswm dylanwad o 91 i 94. O 95 i 97 yn effaith fy DMs, gyda beth a ddechrau syr o dod i ddiwedd mor yn uben. O wedyn y cynt yn dod o drum a bass i Gymru, chwarae llwyth y gigs o bobl yn edrych yn ei fyny. So be am rwan fe geidi di tew shady, 15 mlynedd y ddiwedd arach dwi'n nawr cynrychioli. Beth gen i gynnig, ciad a geirio ffyrnig sy'n dod yn sydd yn byd i efo gwen bach di eflyg, mae'n bwysig. Bod pobl yn cymryd sylw, dyma'r sîn hip-hop Gymraeg ar y donfedd yn galw. Wanghoddwch y rhai efo y gwedda cul o cefio yma. Pach mawr i John Peel. So ti eisiau gwybod beth dwi'n ei gynrychioli? Fwco agwedd drwg a ochr tywyll geri. O'r ochr tywyll weli di ar y teli. O'r ochr sy'n mynodd yn cael ei dyrnu. So os ti'n gofyn ydi'r agwedd yma'n addas, ydi o'n edrych fel dwi'n byw fewn polas. Dwi'n gwybod bod gan Gynarfon gast ac yn byw fel semi-touched efo teulu bach. Y sympla di'n hartra, cofi i'r carn a ti'n gwybod lle gyd i sticio dy far. Dwi'n mynd un am gwario dyddio fewn tafar. Dwi'n slapio alcis efo darn o hwyar. Na, dwi'n mynd un am ddioddau pobl gwirion. Sgen i'n mynad efo hon yna o berson. Dwi'n mynd licio junkies na sison, na. Dwi'n mynd licio neb o Gynarfon. Teulu dyma hip-hop Cymru, yn sefyll yn cynrychioli. Siepwa yn switcho holi, o bobi yn cynrychioli. Fel neu yn medru a seri, mae'r o'n peps yn cynrychioli. Codi bach yn fyw yn bodoli, tew shady yn cynrychioli. Ed peps yn cael a torri, pen dafod yn cynrychioli. Cynadwy yn malu cachu, teulu dyma yn cynrychioli. Ie fel awr nawr gyda fy mrawd mawr, a pam ni gyda'n gilydd dyn ni mwy na mawr, ni'n ffocin enfawr. Does neb yn eistedd lawr, a pob motherfucking dawnsio ar y llawr. Does neb yn becso, pawb yn ymlacio, pawb yn dawnsio. Pawb yn gollwng pills a pawb yn smocio push. Fel pepl piw, dyn ni'n smocio'r bush. Couple of gans a couple of godines yn ffordd reit ddau, sort o mas y DTs. Cyn i fi gorffod o'r ydyn weld fi yn y llys i gael fy marn i. Os ti eisiau fy marn go iawn i ffocio i ffwrdd a ceri ffocio'r y fam fi. Na i weld ti'n cwrt y cont, a neith y dŵr beth lifo dan y bont. Sy'n regi poeri, byw'n yn bodoli, ti gynna gredi agor cyfri gyda bank rap Cymru, dyma'r Sleifar. Iech chi'n nabod fi ers 91 yn cynrychioli, rap Cymraeg, hip-hop Cymru, dyma'r symblydd, y llywydd, y catalyst o'r hen ysgol i'r ysgol newydd, RIP'r JP, parcheddwch yr ODB. Ma'n brifo, mae'r shit ma'n llifo, ma'n newid ar droed yn yr SRG. Fi'n sôn am sîn rap Cymraeg, ddim sîn rock dy fam gi. Ie, rap Cymraeg, ma'n barod i ffrwydro gyda'r PLP. Dielw size mundo, so cymrwch sylw a dechreuwch wrando. Cos ma'n newid ar droed yn yr SRG. Fi'n sôn am sîn rap Cymraeg, ddim sîn rock dy fam gi.
disaster rapio yn yr iaith o ddraig. Allan o gorwedd tywyllwch bloeddion, rhoi hip-hop Cymraeg i chi ar y sesiwn. Talu clwyd i pil gyda'n odlau, wrth rap yn Gymraeg eb anawsterau. Sa'n abod chi, sa'n un o'ch criw, dwi ddim yn dilyn rhan o'ch ffordd o fyw. Da ni gwlad eb arweiniad, eb arfycad, chi mae cyd yn deimlad. Mae'n yn bod posi all, dim yn becsam ein delwedd. Jyst o taflu odlau i'ch gwynebau'n ddi-ddiwedd. Os oes sôn am aros yn dawel, rogwch mas, gwrs mae chwynd ar y gorwel. Dwi'n gadw ni bwriad felly dyna fo. Dwi'n ma'n gynrychioli fy mad cen am fo. Mae'n hyrwyd gael ei glywed, cael ei ystyried. Parch mawr i ffeib, llafod ddall o locs. Yo, law gyda Sleifar, pe dafod yn y tŷ. Ie man, da ni wel hym, ond sef o deilwng. Cynrychioli fi fy hun a neb arall. Paid y poeni, fydd na ddim traffa. Smocio ac yn yfa tra mae'n hael yn en. Deffra yn y bol o nicas rhywun af yn hen. Dwi'n poeni gorfod os i gofyn af y cofod. Dwi di odod os i gofod ar bad ffug i gofod. Bod yn y gen hip-hop ys wrth i pedwar. Haters ar bluffers, trio dwi'n hadar. Pil na thwasters Cymru yn gyfoethog. Ugan sesiwn i'r llwyd byr Sleifar. Gadal y consio wan dwi'n mynd yn solo. Mae gen i'r un da, rhywun bath o J-Lo. Fy rhymes fi'n stupid, mae beats ni'n feinio. Peace to my homies in the Vale Studio. Gochas fi sawl ffrind, blwyddyn arall wedi mynd. Gochas fi sawl ffrind, blwyddyn arall wedi mynd. Gochas fi sawl ffrind, blwyddyn arall wedi mynd. Gochas fi sawl ffrind, blwyddyn arall